18 genç artist kendi üüredicilerinnän gittilär dünnearası folklor festivalinä, neredä onnar temsil ederlär Moldovayı, Gagauziyayı hem kendi Kazayak küüyünü. Moldova parlamentin deputatı İvana Köksal nışannadı, ani bu diil ilk şennik kollektivin Türkiyeyä gitmesi. Ama onnar geçärdilär Ankara, Bursa, oralarda. Şindi bu sefer biz taa uzaa geldik. Yolumuz pek uzun oldu. 37 saat avtobuslan geldik. Burası uzak, ama pek gözäl er. Onun için biz dä, uşaklar da mutluyuz hem dä sevineriz, ani var kolayımız gösterelim, annadalım Moldova için, Gagauziya için, hem dä görelim, nesoy burada yaşamak, hem nesoy gözelliklär, meraklı erlär burada var. 49-uncu dünnearası folklor festivalini açtı şennik oyun kollektivi. İvana Köksal urguladı, ani artistleri sıcak hem şen karşıladılar. Yürüdülär, gezdilär bizim bayraklarlan, hem dä bir açılış sergi yaptılar. Orada bizim uşaklar oynadılar. Ama taa büük avşamleyin konţert programası oldu. Bizim uşaklar Moldova ilk teklif oldu o büük sţenaya, da pek çok beendilär bizim oyunnarı. Uşaklar da mutlu indilär sţenadan. Türkiye devletindä artistlär göstererlär gagauz hem moldovan oyunnarını hem türkülerini. Bizim uşaklar getirdilär birkaç oyun, birkaç çift kostüm getirdilär. Da göstererlär hem gagauz oyunnarını, hem moldovan oyunnarını. İki kızçaazımız da geldi, onnar da vokal tarafından türkü çalêrlar gagauzça musaafirlerä deyni. Hem dä bundan başka onnarın var başka programası da, Silifke primariyası tanıştırêr hepsi musaafirlerä buranın gözelliklerini. Her gün var birkaç gösteri başka-başka erlerdä oynêêr bizim uşaklar. Hem dä onnarı ara-ara da gezdirerlär, göstererlär gözäl hem meraklı erleri. Dünnearası folklor festivali kireesin 26-sınadan sürtecek. Türkiye devletin Silifke kasabasında bulunêr Kazayak küüyün primarı da Anatoliy Uzun. Onu teklif ettilär orayı dostluk baalantıların kurması için. Anatoliy Uzun şansora birkaç buluşmak kasaba önderciliinnän geçirdi. Teşekkür ederiz. Hani unutmadılar, saydılar bizi. Bizim oyuncularla biz bugün bulunêrız burada. Var taa üç günümüz. Oyunlarımızı, türkülerimizi çok beğendiler. Var taa üç erä teklifimiz. Anatoliy Uzun haberledi, ani Silifke kasabasınnan kardaşlık baalantısı için annaşma imzalanacek, da bununnan bakılêr türlü buluşmaklar, yardımnar türlü uurlarda. Bölä kardaşlık baalantıların yardımınnan Kazayak küüyündä birkaç soţial proekti başarılı yapıldı. Birisi onnardan erindeki park.